Bueno, vamos a continuar con la simulación del LatchNAND. Recordar que estamos utilizando el Proteus Isis y bueno, nos vamos a Pick Devices, donde insertamos la NAND, que es el 7400. Para las entradas vamos a utilizar el Logic State, y para las salidas, para poder visualizar las salidas, vamos a utilizar el Logic Pro, que tiene entre paréntesis big, y básicamente con estos tres elementos vamos a poder realizar el LatchNAND, ¿no? Vamos a acomodar nuestra área de trabajo para poder comenzar a insertar nuestros elementos. Iniciamos con el 7400, que es la NAND, y ahora vamos con los estados lógicos. Muy bien, vamos con las salidas. Seleccionamos el Logic Pro 1 y posteriormente el otro. Comenzamos a conectar. Siguiendo el diagrama que vimos pues en el video anterior. Muy bien. Bueno, ahora para poder visualizar correctamente vamos a insertar unos textos para poder identificar las salidas y las entradas. En este caso estamos con la Q, vamos a variar, hacer un poquito más grande todo el tamaño para que se visualice mejor. Vamos con la Q negada. Ahí quedó la Q negada. Vamos con las entradas. En este caso el primero es set. Vamos a desmarcar Column Global para poder cambiar el color. Y por último vamos a agregar el reset. Marcamos, seleccionamos el color. Ok, bueno, hasta ahí el diseño. Vamos a continuar con la tabla 00. Pues, vimos que es inestable, ¿no? Y 01
la salida vamos a tener que Q se activa, es efectivamente Q está activado. Y ahora vamos a meter set 1, reset 0 y efectivamente Q es 0 y Q negada pues, está activado. Y por último vamos a meter 1, 1, vemos cómo se mantiene el estado de memoria. Y básicamente eso sería todo con respecto aquí al latch NAND. Y bueno, si te gustó el video, por favor dale like. Si no te has suscrito al canal, suscríbete, por favor. Vamos a seguir subiendo mucho contenido más del área de la electrónica, los sistemas digitales, que estoy seguro te van a ser de gran ayuda. Gracias y seguimos.